Deputadu sira husi Komisaun D Parlamentu Nasionál hala'o audiénsia ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Bainhira remata hasoru malu, Vise-Prezidente Komisaun D Asuntu Ekonomia no Dezenvolvimentu iha Parlamentu Nasionál, Manuel Noronha, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e dehan, antes mai hasoru Prezidente, sira halo uluk ona audiénsia ho eis-titulares seluk. Iha hasoru malu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, se bele Konsellu Konsultativu ne'e mantein, maibé presiza haree ema ne'ebé mais tékniku, iha esperiénsia di'ak, nune'e bele hatama iha Konsellu Konsultativu, hodi bele halo koordenasaun ho eis-titulares sira, apoiu totál ba Fundu Petrolíferu ne'ebé agora iha. Bainhira remata hasoru malu ho Prezidente, deputadu sira sei bá hasoru eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hasoru malu mós ho Primeiru-Ministru atuál Kay Rala Xanana Gusmão, no mós eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Emerenciana Pinto, STL News.